Zente nugoresa e de totu su Trighinzu, iscurtae custu apellu chi bos faco dae supra de sa chima de Montibidda. Pro tantu bos invito a bènnere e partecipare numerosos a su pilligrinàgiu chi partit a sas ses de s'impuddile de sa die vintinoe de agustu dae sa crèsia de Santa Maria diretu a sa punta arta de s'Ortovene. At arribbare a sos pedes de custu Redentore e ringratziare a largos annos e a gudire custa festa in pache e alligria, salude a totus. Festas de colore in bidda e in su monte sun chintaos de frores, carros chin sos boes, zente a manu tenta pesat unu ballu, cabaddos bardaos artzian a su santu. Pro una festa de colores, tantas missas e sonadores, sa 'e su Redentore. Custu seculare faghet cumpagnia a unu Cristu 'e brunzu postu a nos tentare dae cada malannu e dae sa carestia. Daenos cussa fortza galu de gherrare. Custa festa de colores, tantas missas e sonadores, sa 'e su Redentore. Su Monte Ortobene caru a sa Sardigna, in su mese 'e agustu bestit pannos d'oro.